Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Шыв пурлӑхӗпе ҫыхӑннӑ экологи хӑрушсӑрлӑхӗ ҫинчен калаҫрӗҫ Хусанта иртнӗ ҫавра сӗтелте. Унта 15 регионтан килнӗ. Атӑлҫи бассейнӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та унта хутшӑнчӗ. Шыв управӗн Атӑлҫи прокурорӗ Вениамин Селифанов, Раҫҫейӗн генеральнӑй прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫире полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Алексей Сухов тата ытти регион ертӳҫисем кунта йышлӑ килнӗ. Шыв пурлӑхӗ юлашки ҫулсенче питӗ ҫивӗч тӑнӑран сӳтсе явмалли чылай, йывӑрлӑхсем те пӗрешкел. Юхан шыва тасамарлатакансем нумайланнӑ. 100 пичӗ ҫурӑлни экологи енӗпе ӗҫлекенсене канӑҫсӑрлантарать. Ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе ӗҫлекен прокуратура ятарласа интерактивлӑ карта хатӗрленӗ. Унта сӑтӑр кӳрекен объектсене палӑртнӑ. Вӗсен йышне 20 пин предприятине кӗртнӗ. Хӑшӗ-пӗри шыв управӑш тӑрӑхӗнчех ҫӳп-ҫапа наркӑмӑша тӑкать. Паллах, ҫавнашкал хуҫалӑх ертӳҫисене явап тыттараҫҫӗ. Анчах та пур ҫӗрте те экологи лару-тӑрӑвне тӗрӗслекен сӑнав органӗсем тивӗҫлӗ ӗҫлеймеҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансен тӗп тӗллевӗ – сӑтӑрҫӑсене вӑхӑтра тытса чарма тата явап тыттарма тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнасси, ҫивӗч ыйтусене татса памалли йышӑнусене ҫирӗплетесси. Ҫумӑр ҫусан шыв юххисем юсавлӑ пулччӑр, ҫырана ҫирӗплетмелли ӗҫсем пурнӑҫланччӑр теҫҫӗ экологи енӗпе ӗҫлекенсем. Шыва тасатакан тытӑма та хута ямалла. Шыв ресурсӗсен федераци агентстви палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкарти ГЭС шыв виҫине 5 метр хӑпартассине те сӳтсе явма вӑхӑт. Ку ыйтӑва татса парасси пӗтӗмпех кӳршӗсенчен килет, терӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри кашни районтах ҫураки ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Балов Куславкка тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пулчӗ. Унти ҫураки епле пынипе паллашрӗ. Республикӑра ҫак ӗҫ епле пулса пыни пирки каласа пачӗ. Ҫураки питӗ активлӑ пырать. Паянхи куна Чӑваш Республикипе районсенче 140 пин гектар ытла тӗш тырӑ акнӑ. Ку вӑл где-то 76, 77 процентпа танлашать. Пӗлтӗрхипе илсен пӗлтӗр нумайрах акнӑ пулнӑ, но анчах та ку вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ? Кӑҫал ҫуркунне маларах тытӑннӑ пулсан та, анчах та ӑшӑсем каярах килчӗҫ, ҫавӑнпа та акма эпир час тухаймарӑмӑр. Чи лайӑх пыракан ҫураки вӑл Елчӗк районӗнче. Паян ӑсам пӗрчеллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗтӗмпех акса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эп питӗ саламласшӑн, каласшӑн, чӑнах та Елчӗксем маттур, ҫавӑн пек кӗске вӑхӑтра ҫуракине ну, вӗҫлеме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫӗсем малалла татах нумай. Куккурус акма вӑхӑт ҫитрӗ, пурте ҫӗрулми лартса пыраҫҫӗ. Паянхи куна 2000 ытла гектар ҫӗрулми лартнӑ. Ку 20 процентпа танлашать. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсенче кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ хыҫҫӑн им-ҫам сапаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Тухова, Александр Петров. Пӗтӗм тӗнчери музейсен кунне халалласа Асамат кӗперӗ культурӑпа курав центрӗнче «Ачасем музейсенче ертсе ҫӳреҫҫӗ» акци иртрӗ. Анлӑ мероприятире курав пуянлӑхӗпе Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакан ачасем паллаштарчӗҫ. Плечом к плечу с врагами бились три богатыря Алеша и Добрыня и Илья. 14-мӗш ача садне ҫӳрекенсем вырӑс халӑхӗн поэзийӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Паттӑрсем, Хырлӑхри ир, Кураксем вӗҫсе килчӗҫ, Мускав картишӗ. Ҫак паллӑ картинӑсене халалланӑ сӑвӑсене шӑпӑрлансем пӑхмасӑр каласа пачӗҫ. Валентина Серова ӳкернӗ «Персик тытнӑ хӗрача» картина вара куракансен умӗнче чӗрӗлсе тӑчӗ. Шедевр историйӗпе Диана Малярова паллаштарчӗ. Ҫак кун ачасем интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе Михайловски керменӗнчи залсенче те пулса курчӗҫ. Урал, Забайкальск, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чулсемпе паллашрӗҫ. Чулсен пахалӑхӗ вӑййа та хутшӑнса курчӗҫ. Шкул ачисем вара курава килнисене Микеланджело пултарулӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗпе, Леонардо да Винчин «Мона Лиза» картина мӗнле ҫурални пирки тата тӗрлӗ интереслӗ япаласем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫме пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ халӗ икӗ ҫул ҫурӑ сахалрах чакнӑ. Аслӑ ӑрӑва патшалӑх пулӑшӑвне парас тесе ҫак указа йышӑннӑ. Нумай ҫул хушши ӗҫлесе ҫынсем республикӑри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва аталантараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ветеранӗ ята илме арҫынсен 42 ҫулта ултӑ уйӑх вӑй хумалла, хӗрарӑмсен вара 37 ҫулта ултӑ уйӑх. 2011 ҫултанпа ҫак ята илме 45 пин ҫын тивӗҫнӗ. Ӗҫ стажӗн ҫулне пӗчӗклетни тата 10 пин ҫынна ӗҫ ветеранӗ пулма май парать. Хутсене пенси фончӗсемпе нумай функциллӗ центрсенче йышӑнӗҫ. Черетсем ан пулччӑр тесе хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе хутсене тӗрӗслекен специалистсем хатӗр. Ман ӗҫташӗ 37 ҫул ытла. Вӗсенчен 31 ҫул эпӗ ӗҫлеп пичет ҫуртӗнче. Кӑҫал эпӗ ӗҫ ветеран ятне тивӗҫетӗп. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсемпе тыл ветеранӗсене социаллӑ пулӑшу парассипе саккунпа кашни уйӑхра 1802 тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫыхӑну ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн ҫур хакне тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Сусӑр ҫынсене пулӑшасси Чӑваш Республикин правительствипе ӗҫлев службин органӗсен тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать. Ку енӗпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центр та ҫине тӑрса вӑй хурать. Республикӑри предприятисенче ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси мӗнле пурнӑҫланса пырать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ предприятире пулса курчӗ. Унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Сусӑрсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшасси, вӗсене пӗлӳ шайне ӳстерме е ҫӗнӗ професси алла илме май туса ӗҫпе тивӗҫтересси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри теҫҫӗ предприятире ӗҫлекенсем. Завода ӗҫ шыраса сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах 30 ҫын килнӗ. Вӗсем тӗрлӗ специальноҫпе ӗҫлеҫҫӗ, слесарьсем, плотниксем, мастерсем, станок умӗнче ларакансем. Ҫутҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем валли вакансисене реабилитаци уйрӑм программипе килӗшӳллӗн суйлаҫҫӗ. Хевтесӗрскерсен ӗҫ калӑпӑшӗ ыттисенчен пӗчӗкрех пулнине те шута илеҫҫӗ. Станок ҫинче ӗҫлеме вӗрентнӗ. Профсоюза кӗрсен профсоюзра член профсоюза пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Вӗсене условисем туса, лайӑх кӑна пулӑшса, спецодеждӑсем лайӑх кӑна парса, станоксем постоянно ремонт туса тӑрса кашнинче эпир проводим лучше по профессии ирттеретпӗр эпир, весенние старты, веселые старты. Вот недавно пирӗн пулса халь 9 мая турӑмӑр эпир «Салют Победы» песни питӗ лайӑх ирттертӗмӗр, конкурс песни ирттертӗмӗр. Сусӑрсенчен чылайӑшӗ кунта вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ вӑй хурать. Вӗсен яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Техмашхолдинг предприятийӗ 2013 2014 ҫулсенче сусӑр ҫынсене ӗҫпе илмелли квотӑна туллин пурнӑҫланӑ. Яланхи ӗҫ вырӑнӗ пур чухне сывлӑх енчен хавшакрах ҫын та хӑйне ыттисемпе танах туять. Тус-юлташсемпе хутшӑнса ӗҫлени те йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Иртнӗ шӑматкун тӗнчипех вӑрман кунне палӑртрӗҫ. Республикӑра ҫулсерен пиллӗкмӗш хут иртекен акцие Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Йӗркелӳҫӗсем Эко тата Симӗс хула общество организацийӗсем. Атӑл леш енчи вӑрмана ҫӗнӗрен чӗртме ҫӗре яхӑн ҫын пухӑнчӗ. Вӗсем пурте хӑйсен ирӗкӗпе килнӗ ҫынсем, предприятисен, организацисен, вӗрентӳ учрежденийӗсен, общество организацийӗсен представителӗсем. Ҫӗнӗ вӑрман лартма, хыр лартма, ҫуннӑ вӑрман вырӑнӗнче йывӑҫсем ӳстерме тухнӑ. Ҫавӑн пекех Мускавран эко-ертӳҫӗ ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Горохова ҫитнӗ. Вӑл та ыттисемпе пӗрлех йывӑҫ лартрӗ. Чӑваш Республикин Ҫут ҫанталӑк министерствин ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак акцие ҫулсеренех ытларах та ытларах халӑх пухӑнать. Кунта ӗнтӗ халӗ студентсем кӑна мар, предприятисен представителӗсем те килеҫҫӗ. Вӗсем вара хӑйсен ҫемйисемпе, хӑйсен ывӑлӗ-хӗрӗсемпе пӗрле килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн экологи культурине явӑҫтарас ӗҫ вӑл ҫемьерен пуҫланать. Енчен те эпир хамӑр тӗслӗхпе ачасене еплерех ҫутҫанталӑка упрама пултарассине кӑтартмасассӑн вӗсем ӑна нихӑҫан та вӗренеймӗҫ. Ҫак вырӑнта 2010-мӗш ҫулта пысӑк пушар пулнӑ. 6,5 гектар вӑрман ҫунса кайнӑ. Пысӑк ҫак ҫухатӑва саплаштарма ҫӑмӑлах мар. 2010-мӗш ҫултанпа паянхи кун таранччен 2000 гектар патнелле ҫӗнӗ вӑрман эпир лартнӑ. Кӑҫал ҫав икӗ Кӑҫал эпир ҫуркунне 260 гектар вӑрман лартнӑ. Паянхи мероприяти вӑл пирӗн 70 фашистла Германине ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул иртнӗ ятпа пуҫтарӑннӑ эпир кунта. Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ лартасшӑн. Эпир шанатпӑр ҫак вырӑнта тепӗр дакран вӑрман кашласа лармалла. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫакӑнта килсе савӑнмалла, кӑмпа пуҫтармалла. Ҫутҫанталӑка юратакансем, ӑна упрама пӗлекенсем пурри пуриншӗн те усӑллӑ. Ахаль мар халӑхра ҫапла каларӑш пур: вӑрман – вӑл хула ӳпки. Пурте тухсассӑн вӑрман питӗ лайӑхах ҫитӗнсе каять. Ыттисене чӗнес килет. Килӗр кунта лартма, пулӑшу пулать ҫутҫанталӑка. Хисеплӗ куракансем, эсир те ҫутҫанталӑка юратакан ҫынсенчен каян юлӑр. Пӗрле тухӑр та вӑрман лартӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче Турра ӗненекенсемшӗн пысӑк пулӑм. Унта Ҫветтуй Николай асамҫӑ ячӗпе хисепленсе тӑракан чиркӳ тума пуҫланӑ. Ҫак тӑрӑхрах ҫуралнӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын ҫине тӑнипе сӑваплӑ та яваплӑ ҫак ӗҫе пурнӑҫланать. Чиркӳ Тур керменӗ тесе ахальтен каламан. Унта йывӑрлӑхсене кӗрсе ӳксен ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ, пулӑшу тупма пулать. Вӑл этеме шурра-хураран уйӑрма вӗрентет, ҫылӑхран хӳтӗлеме, тӗрӗс ҫул кӑтартать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Каткасси ялӗнче ку таранччен чиркӳ пулман. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Валентин Иванов хӑй умне тӗллев лартса укҫа уйӑрса часовой туса лартма шутланӑ. Анчах кӗлӗ тумалли пӗчӗк ҫурт ҫеҫ мар, чиркӳ пулӗ кунта. Варнава патне благословени илме карӑмӑр та пирӗн проектне пӑхрӗ те Варнава. Сирӗн размер, проект размерӗпе часовня мар, ку пӗчӗк чиркӳне шайлашать тесе каларӗ пире. Вара эпир шухӑшларӑмӑр. Чӑнах, Варнава каланӑ сӑмахсемпе килӗшрӗмӗр. Чиркӗвӗн значенийӗ пӗчӗккӗ мар. Унӑн пӗлтерӗшӗ хальхи ҫамрӑксене тӗрӗс воспитани пама пулӑшать. Ӗнтӗ ҫамрӑксем Турра ӗненеҫҫӗ пулсассӑн вӗсене хӑйсенех лайӑх, вӗсем усал ӗҫ тумаҫҫӗ, хӑйсене пурӑнма ҫӑмӑл пулать. А ватҫынсене ӗнтӗ Турӑ праҫникӗсем чухне чиркӗве килсе Турра пуҫҫапма инҫе пулмасть. Ҫветтуй Николай асамҫӑ ячӗпе хисепленсе тӑракан чиркӗве ҫулталӑк вӗҫӗнче туса пӗтересшӗн. Каткассинче пурӑнакансем, унта килсе ҫӳрекенсем, кӳршӗ ялсем ҫӗнӗ Турӑ ҫурчӗ хута каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Регионсем хушшинчи Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ конференци-фестиваль кӑҫал пирӗн республикӑра 17-мӗш хут иртрӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ наукӑпа кӑсӑкланакан пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртасси, вӗсене аталантарасси тата хавхалантарасси. Чӑваш Республикинчи Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, конференцие аслӑ та профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенчен 800 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Тутарстанпа Мари Республикинчен яш-кӗрӗм те килнӗ. Пурӗ сакӑр енпе 54 секци ӗҫленӗ. Конференци ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пилӗк вӗрентӳ организацийӗн лапамӗнче иртрӗ. Мероприятие Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви, Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗ, аслӑ пӗлӳ паракан редакторсен канашӗ, Чӑваш Республикин профессилле вӗрентӳ паракан организацисен ассоциацийӗ тата Чӑваш Республикин обществисен ӑслӑлӑх канашӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут вӑл 1999 ҫулта иртнӗ. Унта 500 ытла ҫын хутшӑннӑ пулнӑ. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ шурӑ вилӗм сутакансене вӑхӑтра тытса чарас енӗпе хӗрӳ ӗҫлет. Ҫак кунсенче чуста ӑшӗнче хутаҫ тупнӑ. Унта вара синтетика наркотикӗ. Наркотӗрӗслев оперативникӗсем Шупашкарта пурӑнакан пӗр арҫынна тытнӑ. Вӑл амфетамин сутнӑ. Наркополицейскисене ҫак усламҫӑ ҫинчен шанӑҫ телефонӗпе шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Йӗрке хуралҫисен аллине лекнӗскер ниҫта та ӗҫлемен, ҫӑмӑл мелпе тупӑш тума шутланӑ. Синтетика наркотикне вӑл пӗлӗшӗсенчен туяннӑ, гаражра тытнӑ. Йӗрке хуралҫисем 400 грамм амфетамин шыраса илнӗ. Ку пысӑк виҫе шутланать. Ҫак кунсенче Испанири Мурси хулинче ҫӑмӑл утас енӗпе Европа кубокӗ иртнӗ. Савӑнӑҫлӑ хыпар килнӗ унтан. Хӗрарӑмсен хушшинче Раҫҫей команди пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Лина представляет Челябинскую область и город Москву. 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 Лина представляет Челябинскую область и... Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.